Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Kru seumangat, kru mandum aneuk bansa lôn, saleuem peumulia lôn sabe-sabe keu droeneuh. Tieb malam Tuhan lôn peugöt silaturahmi, karena tateupeue persoalan Aceh memang sangat terpuruk setelah terjadi MoU Sengki, maka lôn buka siaran langsung nyoe tieb malam, lôn bri penerangan-penerangan, lôn bri penjelasan-penjelasan tentang persoalan Aceh yang sangat penting tabangun hubungan, tabangun hubungan silaturahmi dengan mandum aneuk bansa. Semoga bèk merasa hana lé rakan untuk membicarakan tentang persoalan Aceh. Karena memang MoU Helsinki nyan sabe lôn peugah fase terburuk. Jadi bansa Aceh nyoe keucewa lagoena. Brat that keucewa. Jadi nyoe kalimat keukeucewaan nyoe keuh bak MoU Helsinki nyoe karena na pengkhianatan. Jadi rakyat nyoe akhé jih hana lé geupeucaya keudroe, bèk tapeugah geupeucaya keu ureueng laén. Nyoe hana salah bansa teuh. Karena bansa brat that korban, syedara lôn. Lôn pahami nyan. Maka nyoe keuh hadir lôn tieb malam untuk lôn gusuk ulèe bansa lôn. Bèk larot dalam kekecewaan. Bèk larot dalam apatis, ya, hana lé seumangat. Jadi, nyoe keuh sabe lôn peugah sandi jih kru seumangat. Saleuem peumulia lôn keu droeneuh, droeneuh bansa nyang mulia. Geutanyoe bansa nyang mulia. Geutanyoe na bansa karakter meuadat meuadab, jelas huköm berdasarkan Al-Quran dan hadis. Nyan bansa Aceh nyang geudidik dari ayunan, dari kandungan. Nyan karakter bansa Aceh. Jadi meunyoe na bansa nyang hana adat, hana adab, nyan mungkin saja memang didikan, kon lé didikan Aceh. Nyoe keuh peureulèe tabi penerangan, penjelasan bahwa persoalan Aceh uroe nyoe kon karena kesalahan bansa Aceh, kon kesalahan rakyat Aceh, kon kesalahan ulama, kon kesalahan teungku-teungku, kon kesalahan tentara-tentara, kon kesalahan panglima-panglima wilayah nyang hana terjebak di dalam MoU Helsinki. Nyoe nyang lôn peugah sabe. Tapi persoalan Aceh na kheueh karena dikhianati perjuangan oleh ureueng nyang cok kebijakan untuk dijak menyerah, dijak peutalo prang. Karena sejak na Aceh, nyoe keuh fase terburuk. Bansa Aceh gohlom peunah talo prang. Dalam sejarah, gohlom peunah talo prang. Nyoe keuh nyang membuat bansa Aceh keucewa luar biasa. Padub na keureubeuen bansa meuploh ribèe. Saban-saban tateupeue kiban miris penyiksaan-penyiksaan nyang biadab that-that dilakukan. Nyang ka lheueh tapeugah bak tragedi Rumoh Geudong, tragedi Arakundo, tragedi Beutong Ateuek, tragedi Simpang Kaka, nyoe han ék tabayangkan. Tapi bansa teuh rela nyawöng iteubiet demi geudukung peujuangan. Geumeurepée-repée untuk geupeuseb keukuatan luwa dan dalam. Tapi peue nyang teujadi bak ujong jih, bak kalam geunggaman keumeurdekaan jimeunyeurah, dipeutalo prang. Nyoe kheueh bansa Aceh uroe nyoe nyang sangat keucewa. Keudroe hana peucaya lé, bék tapeugah peucaya keu gob. Karena keucewa nyoe ka di ateueh normal. Han ék geubayangkan kiban penyiksaan dalam DOM jilid 1, jilid 2. Tapi bansa Aceh dilindungi teuntara-teuntara nyang jak-jak u glé nyan. Dilindungi sampai keureubeuen droe lapangan. Karena bak saboh cita-cita. Ya, cita-cita merdeka. Nyoe kheueh bansa keucewa. Maka hadirlah geutanyoe peureulée tameugusuk-gusuk ulée teuh untuk tabi peunerangan bahwa Aceh bék larot deungon keukeucewaan. Karena Aceh milék geutanyoe, peureulée tapeuseulamat keudroe teuh. Keutika peungkhianat-peungkhianat nyang ka dikhianati, karena setiap peujuangan sabe-sabe na peungkhianatan. Nyoe kheueh nyang sangat menyakitkan. Nyoe nyang sangat menyakitkan. Maka oleh sebab nyan, di CRA geutanyoe mandum, mari tacok kesimpulan bersama, tamupakat bersama. Maka lôn hana pri-pri, lôn tamong bak TikTok, lôn kalon bansa lôn meudawa-dawa, meudawa-dawa. Sementara nyang cok kondisi Aceh lagée nyoe dan kemudian di euforia, seperti Malik dan Muzakir Manaf, nyan kheueh awaknyan meueuforia. Nyang takalon sesama bansa meudawa-dawa. Nyan kheueh persoalan meutamah-tamah akibat MoU Helsinki. Nyan kheueh persoalan nyang membuat uroe nyoe jeuet dawa-dawa. Karena bansa Aceh nyoe keucewa luar biasa. Maka deungon keuhadiran geutanyoe, keuhadiran lôn, lôn surukan ureuëng droe, tinggalkan dawa-dawa, tinggalkan mupaki-mupaki sesama aneuëk bansa. Seudeh that kiban peungorbanan bansa, bék sampai tamupaki lom geutanyoe. Bék lé tameudawa geutanyoe. Beujeulaih persoalan. Persoalan na kheueh bak si Malik ngon bak si Muzakir Manaf nyang ka jeulaih-jeulaih jimeueuforia. Teuntara hana ipeuduli, aneuëk yatim hana ipeuduli, janda hana soe peuduli, masyarakat nyang korban hana soe lé gusuk ulée, malah ditup deungon rumoh-rumoh geudong nyan, diék moto mewah. Nyoe persoalan kon geutanyoe, Teungku Meutuah. Ditinggalkanlah pola-pola membangun kebencian, pola-pola membangun permusuhan sesama geutanyoe. Tapi kon berarti nyang salah tapeubeutôi. Nyan nyang ka dilakukan oleh Peuté si Malik nyan hana lazim, nyan dikhianati, nyan dimeunyeurah. Maka cok keumbali peusoalan nyoe bak bansa Aceh, bak droe teuh nyang po Aceh ata geutanyoe. Kon ata awaknyan, hanjeuet dimeucuca sabe awaknyan. Ka lheueh teujok 18 thon peulom. Maka bentuklah keukuatan rakyat. Bék tagunakan deungon keukuatan-keukuatan beuseunjata lé. Ka habéh teukeubeuet peunyiksaan. Nyan akibat prang panyang maka teujadilah tragedi-tragedi nyan. Nyan akibat prang panyang tagunakan peuseunjataan meurdehka dan rakyat keureubeuen luar biasa. Nyoe kheueh nyang buat rakyat uroe nyoe keucewa. Nyoe harôh neupaham syedara lôn. Maka mari geutanyoe sama-sama tameugusuk-gusuk ulée, tapi deungon catatan geutanyoe hanjeuet tabiarkan awaknyan dimeucuca Aceh. Kon tabiarkan. Tameusaboh droe nyoe deungon geurakan revolusi. Keukuatan rakyat hana meulanggar huköm, dilindungi oleh undang-undang. Asai geutanyoe bék tapeugot deungon keukerasan. Nyoe hak beusuara, menyatakan bahwa MoU Helsinki gagal. MoU Helsinki hana hadir keu kepentingan bansa. MoU Helsinki hana hadir keu keadilan, kemakmuran. Geutanyoe punya hak menentukan sikap. Nyan geukheun revolusi. Tapi deungon keukuatan rakyat. Nyoe nyang harôh neupaham syedara lôn. Bék lé na di antara geutanyoe saling meuba fitnah-fitnah dan bék lé mudah-mudah neudeungoe fitnah-fitnah. Nyoe tinggalkan. Bék lé na pola-pola saling peuphét-peuphét. Bék na lé pola saling menjatuhkan sesama aneuk bansa. Harus saling memberi dukungan. Nyan barô na keukuatan. Bék tapeu'en keulompok-keulompok. Han kuat geutanyoe. Harôh jeulaih konsep. Revolusi jeulaih konsep. Tabi peunerangan, tabi peundidikan, tabi peunjelasan. Seumoga bék lé bansa larot deungon keucewaan. Bék sampai bansa jeuet keu bansa peunakot. Bék sampai bansa geutanyoe jeuet keu bansa lamiet seupanjang masa. Maka peureulée tapeuseulamat droe teuh. Kareuna lam seujarah indatu teuh, saban cit watée geupeujuangkan, watée geubela nanggroe, geubela agama, geubela neugara, keureubeuen bansa sipeureupeuet dari jumlah peunduduek. Hah? Sipeureupeuet. Nyan dub le keureubeuen, tapi ék geupeuseulamatkan nanggroe, ék geupeuseulamatkan agama, ék geupeuseulamatkan neugara, han jeuet icok lé peunjajah. Tapi di saat MoU Helsinki nyoe, di saat 1976 nyoe, di miyueb Malik Mahmud mafia Singapura nyan, dijak peumeunyeurah bansa Aceh. Nyan dub keureubeuen bansa ploh ribée, lagée hana keujadian sapeue. Kiban keubiadaban dipeurata ulama-ulama geutanyoe di Beutong Ateueng, di Beutong Ateueng, kiban peurata. Peu kheueh awaknyan ék dilupakan deungon keuseunangan awaknyan? Hana sitimpal. Aci bayangkan di rumoh geudong, kiban peunyiksaan. Na ci bayangkan, kiban peunyiksaan sinan, ék seimbang deungon jak meunyeurah lé awaknyan, jak cok jabatan lé awaknyan, jak meukaya awaknyan, jak meu-euforia awaknyan. Nyoe harôh neupaham, syedara-syedara. Bék di antara geutanyoe uroe nyoe nyang dawa-dawi. Bék di antara geutanyoe uroe nyoe nyang saléng ba-ba fitnah. Geutanyoe tameuhabéh-habéh mantong deumi kareuna geutanyoe na tanggong jaweueb darah. Kareuna geutanyoe na tanggong jaweueb seujarah, han tatem jeuet keu bansa lamiet. Maka solusi jih uroe nyoe harôh tacok alih lé geutanyoe oleh keukuatan rakyat. Maka tapeugot Dewan Revolusi nyoe adalah keukuatan simpul-simpul mandum aneuëk bansa, baik luwa dan dalam. Jeuet geumeuwakili pada ulama, teungku dayah, mahasiswa, santri, nyoe jeuet geupeugot Dewan Revolusi, seumoga na keukuatan peunanggongjawaban. Lheueh teubeuntuk mandum Dewan Revolusi, baru tamusyawarah soe nyang akan cok tanggong jaweueb ateueh geurakan rayeuk nyoe, ateueh people power nyoe, ateueh revolusi nyoe. Soe tanggong jaweueb? Kon lé lôn mungken. Ureuëng-ureuëng droeneuh nyang leubeh mampu, nyang leubeh menguasai dalam segala aspek ilmu. Tapi lôn peugah, keutika gohlom na nyang tanggong jaweueb, gohlom na nyang pasang badan, lôn tunyok jaroe, lôn pasang badan. Kareuna nyoe lôn isi keukosongan, lôn peugah sabe. Pakon nyang berkembang hanya fitnah memfitnah, tudoh meutudoh, pupep-pupep. Hah? Nyoe nyang teujadi, syedara-syedara lôn. Maka oleh sebab nyan, lôn himbau pada ureuëng droe tieb malam Tuhan, mari meusaboh droe, luwa dan dalam, peukong keukuatan revolusi, kareuna cara-cara non-violent, hana tapakek deungon cara-cara keukerasan. Ka lheueh tapakek deungon cara-cara keukerasan, 30 thon tamuprang, peue nyang tinggal? Sisa peunistaan, peunyiksaan. Kiban keureubeuen bansa, hana soe peureumeun, hana soe sapeue-sapeue. Meurdehka hana, awaknyan di meuforia. Maka lôn peugah, setiap peujuangan sabe-sabe na peungkhianatan. Setiap peungkhianatan nyoe hana soe cok peungadilan, maka berlanjut peungkhianatan demi peungkhianatan. Nyang na keu ureuëng ikeuneuk peubuet, nyang geusabe ilakée poh, nyang geusabe ilakée tak, nyang geusabe ilakée timbak keu ureuëng nyang keuneuk peubuet lom. Tapi keu peungkhianat nyang ka jeulaih-jeulaih dikhianati, hana dibi peungadilan sapeue. Nyoe keuh peusoalan uroe nyoe, syedara-syedara lôn. Nyoe keuh lôn peugah multi krisis, krisis multi dimension. Nyoe mandum bideueng krisis nyoe. Krisis kepercayaan, krisis ideologi, krisis pemimpin. Karena hana persatuan, krisis hana meusaboh droe, krisis perpecahan, krisis saling menghujat, krisis saling menjatuhkan. Nyoe keuh nyang terjadi uroe nyoe, syedara-syedara lôn. Maka tinggalkan nyan mandum, selamatkan bangsa, fokus kepada tujuan nyang na, nyang dilindungi oleh undang-undang. Bék bacut-bacut pakon hana idrop. Nyan sabe-sabe. Nyan sabe neumeudoa. Nyan sabe neumeudoa. Pakon hana idrop. Nyan sabe-sabe ata gob yue. Pakon beurani that peugah. Peue lôn peugah na lôn teunak ureuëng laén, na lôn ancam ureuëng laén. Lôn peugah nyoe adalah keukuatan rakyat nyang dilindungi oleh undang-undang. Kiban lôn idrop. Nyoe adalah pengkhianatan nyang teujadi nyang keupeutée si Malik Muzakir Manaf. Nyan beutôi lagée na internal, pakiban lôn keuneuk drop. Lôn sampaikan persoalan Aceh, bék kabur, Bék dimeuhiem inan na deungon na Partai Merdeka. Bék dimeuhiem deungon MUO Syengki adalah saboh alihan politik. Politik untuk peukong NKRI, pakon han sampaikan. Partai politik adalah untuk mita jabatan, pakon han sampaikan. Nyoe keuh uroe nyoe nyang teujadi pembohongan-pembohongan publik. Nyoe harôh neupaham syedara lôn. Maka mari, dalam uroe raya nyoe lôn neueu hana lôn pri-pri. Hana lôn pri-pri syedara lôn. Kon kana lôn dibayeue, kon kana lôn gob yue, kana lôn sehat, kana lôn na tanggong jaweueb darah, kana lôn na tanggong jaweueb seujarah, kana lôn teupeue droe lôn kon bansa lamiet. Seumantong lôn udeb, hana dibayeue gob. Abéh nyang kana, abéh nyang na, subang-subang ureueng inong, subang aneuk miet tapeuabéh. Tapi mantong ditudoh na nyang bayeue, na nyang yue, nyan ban zalim. Maka peusoalan Aceh lôn peugah sabe dua boh nyang membuat geutanyoe han ék tahadirkan revolusi rakyat nyoe. Saboh karena pengkhianatan hana-hana meuoh dum seubahagian ngon pengkhianat. Hanjeuet kheun-kheun nyan awak droe, hanjeuet lawan-lawan awak droe. Nyan keuh bahasa dimainkan uroe nyoe. Meunyoe lawan Indonesia, meunyoe lawan Polda, meunyoe lawan Pangdam, meunyoe lawan sipa-i, nyan bahasa. Sementara setiap perjuangan pengkhianat keuh nyang paling bahaya. Karena deungon na pengkhianat keuh, maka berani penjajah. Bék jak use ureueng sidroe sapat keuneuk meusaho. Hanya itu, maka deungon konsep, maka harus deungon revolusi. Bék hana meuoh ngon pengkhianat. Karena gara-gara pengkhianat keuh geutanyoe cre bri uroe nyoe. Karena gara-gara pengkhianat keuh ureueng hana saling percaya geutanyoe. Karena pengkhianat keuh dipeupeucah beulah geutanyoe. Karena hana pengkhianat keuh uroe nyoe ka ideologi Aceh Merdeka disak lam NKRI. Kiban hana bahaya pengkhianat. Nyoe harôh neupaham di ureueng droe syedara-syedara lôn. Kru seumangat. Wang Grun-Grun, Isfani Adni, Teungku Ampon, Zulkarnain, jeuet neuteumuléh laju atau neutamong, jeuet tadiskusi, di samping geutanyoe minal aidin wal faizin. Seumoga geutanyoe bék lé meuulang haba-haba tudoh-tudohan hana seb data, haba-haba fitnah hana tateupeue peusoalan nyang seusunggoh jih, tinggalkan. Haba-haba peuphét-peuphét sesama ureueng nyang bergerak maté-maté, tinggalkan. Maka geutanyoe mari tameusaboh, tameusaboh droe geutanyoe korban mandum nyoe nyang dikorbankan oleh pengkhianat. Nyoe nyang harôh neupaham syedara lôn. Nyoe keuh nyang lôn bi peunjelasan sabe-sabe. Masalah soe dong ikeue, soe jeuet tunyok jaroe. Meunyoe memang hana galak lôn dong ikeue, neudong di ureueng droe lôn peugah. Maka lewat Dewan Revolusi nyoe keuh untuk akan lahé ureueng-ureueng nyang akan leubeh mampu dong ikeue, nyang leubeh mengerti. Kadang-kadang lôn gohlom troh bak Dewan Revolusi lôn ka geucok mu lé Allah. Kiban cara lôn droe teumakot keu lôn. Keupeue harôh neuteumakot keu lôn, sedangkan lôn habéh-habéh watée untuk lôn peubuet urusan nyoe? Peue alasan? Bék na manok agam laén, lôn bak hana lé cit manok agam singoh. Neucok keudroe manok agam, jeuet keudroe manok agam. Hana panyang umu seupanjang donya nyoe. Nyoe uroe nyoe taisi keukosongan. Maka tapeugét saboh program, saboh konsep Dewan Revolusi. Karena lam Dewan Revolusi nyoe keuh untuk tamusyawarah. Hana mungken sidroe lôn dan padub droe anggota-anggota seutia nyang ikot, hana mungken meunyoe hana meusapat geutanyoe mandum. Pakon na istilah hanjeuet sina sinyoe, hanjeuet na sijih, sedangkan si pengkhianat hana neukheun sapeue lé. Dimeurajalela keudroe, neuharmonis, mesra ngon awaknyan. Keu ureueng nyang beugerak hanjeuet peuna po nyoe, hanjeuet na po jih, tudoh meunoe, tudoh meudeh. Sementara ureueng droe hana neupeulaku sapeue. Hana neupeulaku sapeue, hana neutamong lam Dewan Revolusi atau neugerak di ureueng droe revolusi. Pakon han? Sabe-sabe lôn peugah, walaupun di dalam uroe raya nyoe. Nyoe musti lôn peugah, karena nyoe nyang teujadi, nyoe masalah. Maka harôh lôn sampaikan masalah, baru jeuet taselesaikan masalah. Nyan sabe nyang lôn sampaikan, syedara-syedara lôn. Kru seumangat, nyoe Nasir Usman. Silakan tamong Teungku Nasir Usman. Diskusi, peue nyang peureulée neupeugah, sampaikan. Seumoga aneuk bansa jiteupeue. Peue nyang harôh talakukan. Nyoe ka 18 thon ka. Lôn sabe lôn peugah, peureulée na keukuatan rakyat, peureulée na people power. Nyoe adalah cara-cara non-violent, hana melakukan dengan kekerasan, dilindungi oleh hukum internasional, dilindungi oleh hukum negara Indonesia nyoe, dilindungi. Jadi, geutanyoe lôn peugah lhée boh karakter beuna. Saboh karakter beutateupeue droe saboh bansa, bansa Aceh nyang na seujarah. Adalah saboh bansa nyang meurdehka, nyang meudaulat ateueh tanoh ié, ateueh donya nyoe. Menjalankan hukum, hukum mengatur, hukum berdasarkan Al-Quran dan hadis. Nyan adalah saboh bansa nyang harôh tapaham droe, kon bansa lamiet. Geutanyoe bansa setara deungon bansa donya. Nyan beutateupeue saboh karakter nyan. Nyan awai, kon dinoe awai. Nyan saboh neugara awai geutanyoe na. Tapi dinoe harôh paham, nyoe beupahami bahwa seuteulah teujadi MoU Helsinki nyan dan watée geutanyoe tapeujuangkan 1976 nyan pun bahwa Aceh dalam NKRI. Nyan beuneupaham bahwa nyoe lam Indonesia, seunang hana seunang, nyang jalankan huköm Indonesia nyan beuneupaham. Berarti ureuëng-ureuëng nyang di Aceh, bansa Aceh, seunang hana seunang meuhuköm huköm Indonesia. Bék tapeugah nyan kon neugara, kon ini, kon itu, neugara pura-pura, igob bak PBB na. Geutanyoe tapeugah neugara biet-biet jameun, inoe hana lé. Meunyoe karakter nyan han ék tapahami, maka keureubeuen bansa teudum lam peurgeurakan nyoe. Karena bertabrakan, berbenturan dengan huköm Indonesia nyoe. Tapi geutanyoe di dalam kondisi taudeb lam huköm Indonesia, beujeuet tajalankan peujuangan nyoe sampai beujeuet merdeka. Beda ureuëng-ureuëng droeneuh Teungku Nasir Usman. Dideh di luwa, nanggroe beubaih. Tapi seubeubah-bah nanggroe na huköm, na undang-undang. Teuntée ureuëng droe pun hanjeuet neulanggeh undang-undang nyang na huköm-huköm dalam nanggroe nyan. Nyoe harôh neupaham. Nyoe kheun karakter keudua nyoe uroe nyoe harôh tapaham. Maka lôn paham bahwa lôn nyoe udeb lam huköm Indonesia, beda watée lôn tinggai di Australia. Lôn meuhuköm ngon neugara Australia. Teuntée na atoran-atoran di Australia nyang harôh lôn patuhi. Meunan cit lôn warga neugara Indonesia, na undang-undang nyang harôh lôn patéh. Ha? Nyoe adalah seunang hana seunang, nyan karakter nyang keudua. Maka geutanyoe beujeuet karakter lhée, lhée boh karakter minimal taaplikasikan beu lam tuboh geutanyoe beutapahami, yaitu karakter donya. Geutanyoe bansa donya, bansa intelektual, bansa nyang ka cerdas, bansa nyang ka carông, bansa hana fanatik buta, bansa hana seumiki ortodok. Bahwa deungon tateupeue droe teuh bansa donya, berarti jeuet takalon neugara-neugara luwa. Kiban keumajuan, kiban keu hidup seujahteura makmu, kareuna dimat keudroe saboh nanggroe. Teuntée geutanyoe dalam komunikasi nyoe beuluwah, bék taba haba-haba seumpét. Lagée na tapeugah, bék tapeugah nyang hana. Tak lagée tapeubuet tapeugah, bék tapeugah nyang hana tapeubuet. Pane éh nyang ka tapeubuet, nyan éh tapeugah, bék tapeuluwah-peuluwah. Nyoe hana lé jameun, kareuna ka modern, kareuna ka na teknologi. Meunyoe lhée boh karakter nyoe ka tamiliki bak jiwa tanyoe, barô jeuet tajalankan ideologi Aceh Merdeka di saat kondisi Aceh uroe nyoe. Nyoe sabe-sabe lôn ulang. Jadi bék sampai geutanyoe tapeugah lé, oh, meunyoe peugah peujuangan bék tinggai Jakarta. Beurangkapat tinggai nyan Indonesia Teungku, di Aceh Indonesia. Malah nyang geutanyoe inoe di Indonesia, di Jakarta nggih hana toe rumoh ngon DPRA, hana ngon DPR, hana toe rumoh ngon presiden, hana toe rumoh ngon nyoe ngon nyoe jih. Malah ureuëng di Aceh na nyang lam kantô DPRA, DPRK, na lam kantô gubernur, nyan ureuëng Aceh, ma-ma Aceh, aneuëk-aneuëk Aceh, mandum na. Jadi kon nyan ukoran Teungku. Peujuangan nyoe beurangkapat jeuet tapeugah, nyang até jiwa raga teuh han jeuet keu bansa lamiet. Até jiwa raga teuh han tatem jeuet sibagai bansa nyang teurimong peurintah daripada bansa laén. Nyan beurangkapat jeuet tinggai. Tapi menyangkut deungon huköm tatinggai, hana ék talawan sidroe Teungku. Geutanyoe peureulée administrasi, peureulée KTP, peureulée registrasi, taék kapai, taék moto, tajak keunoe, tajak keudeh. Jadi harôh muphom cara udeb nyan. Bék tapaksa deungon huköm di luwa nanggroe tapeujalankan huköm di sinoe. Tayue heuntikan mandum huköm di sinoe. Seumeuntara geutanyoe mandum keukuatan tan. Na keukuatan teuntra dibubarkan, na keukuatan teuntra dibubarkan, na keukuatan beudé dikoh-koh, na keusatuan persatuan dipeuhanco. Kiban cara tayue meulawan sidroe-droe ureuëng? Maka nyoe keuh cara revolusi, cara untuk bersatu kembali bansa Aceh. Revolusi, cara-cara nyang hana meulanggar huköm. Nyoe peureulée neupeukuat oleh syedara-syedara lôn bansigom donya. Jroh Teungku Ajir, dan kemudian Teungku Jafar, Mahyudin, mohon maaf lahir dan batin saban-saban Teungku, lôn minan cit minal aidin wal faizin, ka sabe lôn peugah, mohon maaf lahir dan batin. Lôn hana keubencian ngon ureuëng droe, lôn hana menanamkan permusuhan ngon ureuëng droe. Deungon suku bansa peue mantong hana tapeugah permusuhan, karena nyoe menyangkut deungon kedaulatan dan kemerdekaan, kon menyangkut deungon benci deungon bansa laén, kon menyangkut deungon benci deungon agama laén. Meunyoe ka tapeugah Aceh, berarti Islam. Apabila singoh kana kedaulatan droe teuh, kana kemerdekaan droe, tajalan Islam sebaik-baik jih di Aceh. Dan u mandum nyang gohlom diselesaikan di Indonesia, taselesaikan keudroe teuh di Aceh. Nyan keuh. Nyan cara seumike. Bék bacut-bacut watée ka icok keuputusan penindakan bahwa rumoh geudong, kemudian tapeugah ka gadôh seujarah. Kon seujarah gadôh, Teungku. Kedaulatan gadôh, keumeurdekaan gadôh. Meunyoe nyan ka gadôh, u mandum teugadôh. Jadi bék nyan karena rumoh geudong teuh haiek tajak demo ka dipeugah kon peujuangan. Kiban tademo, tapok keureta apui inan, tapok tembok inan, dijaga meulapéh keudatangan presiden. Oh, nyan dilindungi, mupat-pat dilindungi lé undang-undang. Ketika mengganggu kedatangan saudara kepala negara, ipeuhabéh teuh teungku. Jeuet dijerat dengan segala hukum. Sedangkan nyan pun ka dicok keuputusan di Peuté Simalé. Karena keuputusan geukheun, yaitu na membangun sipeue-peue inan di rumoh geudong. Han ék taubah keubijakan dan keuputusan nyan. Karena sinan na legislatif, karena sinan na DPRA, karena sinan na Peuté Malik, na sinan Peuté Muzakir Manaf, dimusyawarah awaknyan. Akhé jih ka na keusimpulan. Ka na keusimpulan peue dibangun, peue dibangun jalan, peue dibangun got, peue dibangun peue macam. Oh, menyangkut dengan rumoh geudong, bék tapeugah rumoh geudong. Droe ateueh uroe nyoe ka lam RI. Kedaulatan hana. Nyang udeb teumantong lagée, apalagi nyang ka hana lé. Tapi nyang tapeugah uroe nyoe nyan dub keureubeuen bansa teuh bak rumoh geudong, bak Arakando, bak Butong Ateuek. Tega-tega dimenyerah. Nyan persoalan beuneupham, syedara. Singoh meunyoe ka na negara teuh, hana istilah gadôh sejarah. Hana sejarah jeuet tapeugah sejarah. Nyoe watée ka na kedaulatan, syedara lôn. Bék bacut-bacut hana neulindungi nyan. Kiban talindungi tuan sidroe. Peuté Simalé, Peuté Muzakir Manaf ka dibi saboh keuputusan nyang beusama inan. Na neuteupeue prosedur negara, igob na keukuatan hukum, yaitu berdasarkan undang-undang yang dibahas bersama oleh DPRA. Apabila ka na keuputusan dari DPRA, eksekutif jeuet dibangun, peue mantong gereja jeuet dibangun, asai ka na keuputusan. Tinggai geutanyoe uroe nyoe peue ék talawan, ék talawan nyan teugantung keukuatan. Nyan harôh paham syedara lôn mandum. Jadi nyoe keupeulée tu taseulamatkan negara kedaulatan ilée, seumoga bék na bangunan-bangunan nyang hana tainginkan di tanyoe. Uroe nyoe mandum ka icok, sedangkan DPRA nyang sipon haya dari Partai Aceh, nyan dari peugah droe ureuëng peujuang. Ibi keuputusan, ibi keubijakan nyan dipeumbahas lam DPRA. Nyoe beuneupham syedara lôn, nyan ka na keubijakan, tieb-tieb ka ibangun nyan ka lheueh na pembahasan, ka na persetujuan dari peureté-peureté mafia nyan. Ka icok pih. Yak peubentur tayong padub droe, ban ka hana tajak, peue cit peugah peujuangan. Nyan hana lawan, Jokowi troh hana lawan. Nyan bahasa peugah. Talawan tapok keureta apui. Sedangkan program tu program revolusi, tegakkan untuk ék tahadirkan nanggroe kembali. Meunyoe nyan talawan ilôn didrop ho kujak lom, soe peugerak lom teungku? Nyan ineuk preh-preh. Oh, kon ngeut lagée ureuëng droe seumiké. Nyoe harôh neupaham. Seubri hana peureulée tajelaskan sampai troh bak nyak tu, bak mie tuha iek. Tapi teupaksa cit tabi penjelasan. Bacut-bacut hana neujak droeneuh. Nyan ban ka troh Jokowi hana neujak droeneuh. Dikira Aceh ata tanyoe tok inan. Lôn tok harôh lôn mandum-mandum. Nyang cok mangat awak jih. Nyang zalimi awak jih, nyang khianati awak jih. Até bak beuban bacut, bak beuban lagée yue bak tanyoe. Nyan ban cara seumiké. Peue manfaat lé tajak, lé nyan idrop tanyoe mandum inan, lé nyan jih. Karena nyan presiden negara tu. Nyan kepala negara tu dilindungi oleh undang-undang. Apabila hana ék diamankan presiden negara, bisa perang antara negara-negara. Bisa han ék jaga keamanan. Bék hana muphom saphom. Maka watée tajak peue rayeuk manfaat, ék tarobah keubijakan han ék. Keucuali troh meugom sijuta ureuëng troh inan. Nyan barô beurangkapeue keukuatan ka tapeugah han akan gugur mandum keukuatan nyan apabila keukuatan rakyat. Nyoe ureuëng yue jak 10 droe, yue demo-demo, yue peuék bendera, spanduk, oi beureukah tu mandum. Nyan neuinginkan. Kira saban di luwa nanggroe. Free Aceh, free Aceh di luwa nanggroe beurangkapat jeuet tapeugah haba. Hana akan na mudarat, malah manfaat walaupun bacut. Tapi meunyoe di Aceh ta-free-free Aceh di uroe Tuhan, nyan saban di tapok keureta apui treb-treb. Nyoe harôh neupaham syedara lôn. Maka uroe nyoe lôn peugah secara deungon jelas konsep jih. Peugöt lé Dewan Revolusi, keukuatan mandum elemen inan. Watée nyan ka ék ka na keusadaran, barô tapeugöt saboh tanggai meu'en kheun, tanggai revolusi lagée referendum uroe nyan. Jadi nyoe syedara lôn, kadang-kadang lôn habéh ka tiep uroe lôn sampaikan. Inoe hana maséh ijak awaknyan keunan bak rumoh geudong lôn jipeusalah. Han ék tapike ureuëng tanyoe, galak that bak peusalah-peusalah gob. Hana jiteupeue masalah. Padahai masalah kon bak geutanyoe. Masalah bak dikhianati, bak dimeunyeurah, bak dipeumeunyeurah, bak dipeububarkan teuntra. Hana lé beudé ikoh-koh, nyan masalah bak geutanyoe. Ban han ék tajak bak rumoh geudong, nyan kon maléng teriak maléng. Sedangkan awaknyan nyang ka lheueh disepakati nyan, diyue kirém ureuëng-ureuëng laén icék-cék aksi. Watée hana ijak Syeki peusalah, seumoga revolusi nyoe bék na isu. Meungon ngon awak luwa nanggroe sidroe sapat. Seumoga beuteupeue nyan awak luwa nanggroe awak merdeka. Tapi pakon Syeki hana troh. Nyan ban dimainkan syedara-syedara. U mandum dipeusalah lôn. Hana jak lôn. Meunyoe kujak lôn, kai peugah sambot Jokowi. Kayak sambot Jokowi. Inoe watée kai jak awaknyan ka keuh yak selfie-selfie dua inan kan. Peue tapeusalah? Lôn hantom lôn peusalah. Karena memang hana mampu tayapok nyan Teungku meutuah. Ha? Bék tapike lagée di luwa nanggroe. Di luwa nanggroe ureuëng watée dipeugét aksi kon pemberontakan. Geutanyoe Aceh nyoe adalah bekas pemberontakan. Teuntée keamanan ekstra ketat. Itu peue na nyoe ina jih dum. Jadi bék neupeusama di Jakarta. Watée jak Jokowi jeuet irhom ngon bulan kapeue. Nyan beda Teungku. Pengamanan jih beda. Ha, nyoe sedangkan di Aceh nyoe adalah daerah bekas ureuëng muprang. Jadi watée troh kepala negara nyan habéh wilayah jaga ilée. Karena bék terjadi nyang hana diinginkan. Yue demo watée troh Jokowi. Watée hana troh Jokowi hana jeuet demo. Ha, meucéh beuna Jokowi sare, bui kaloe Jokowi, nyan ban cara seumiki. Inoe peugét gerakan rakyat, Dewan Revolusi nyoe peugét keukuatan rakyat. Nyan troh bak Jokowi walaupun bak istana jikalon. Ha, nyan u mandum negara jikalon. Peue meucéh beutroh ureuëng keunan. Nyan kon jameun that-that, nyan jameun ortodok, jameun kuda cap usawa. Beutroh ureuëng karena hana kamera. Nyan ban cara seumiki. Jadi jih na aturan mandum Teungku meutuah. Jadi lakée meuah. Nyoe Teungku Ispani. Kiban cara tajelaskan lom, Teungku Syeki hana habéh-habéh. Hana habéh-habéh ortodok. Beutôi, hana muphom-muphom dum. Jadi nyang keu lagée nyan Teungku Mahyudin dan Suji, Teungku Jafar, Teungku Nasir Usman, kru seumangat keu ureuëng droe di luwa, Taufik Hanif, mandum ureuëng droe lôn peumulia, lôn beuet-beuet saleuem sabe-sabe kru seumangat. Lôn yue meusaboh ureuëng droe neufokus saboh-saboh, peue neumuprang, neumuprang aju. Asai memang na alat muprang. Tapi neukalon peungalaman, 30 thon muprang, 30 ribée ureuëng keureubeuen, beda nyang hana tateupeue-teupeue peunyiksaan kiban. Peue hase jih? Nyoe nyang meunyaketkan. Dimeunyerah, dipeutalo prang, dikoh-koh beudé, awaknyan dimeuseunang-seunang. Nyan peusalah bék bak lôn, Teungku. Bék lôn neupeusalah. Karena lôn tinggai Jakarta, nyan sabe-sabe bahan. Nyoe keuh lôn peugah uroe nyoe, saléng geutanyoe pupép-meupupép. Hana tateupeue masalah. Saléng geutanyoe tabangun keubencian sesama aneuk bansa. Bék tapeugah ngon bansa gob, ngon bansa droe tapeugah peumusohan. Nyoe keuh cara-cara ortodok, tinggalkan syedara ulôn. Ha, nyan aneuk lôn Syarifah Azhara, pat aneuk teungoh meunonton. Kru seumangat aneuk nyoe keuh ban cék sabe-sabe. Hana pre-pre deuk. Ha? Tapi geutanyoe hana meudaleh, geutanyoe jeulaih keuturonan, jeulaih mandum. Tapi keu geutanyoe nyang sabe-sabe dimita cara untuk tahenti. Teuntée hana soe ék henti keucuali Allah meuhentikan, baru na nyang meuhentikan. Teuntée Allah nyang leubeh teupeue peue nyang tapeubuet tanyoe, karena lillahi ta'ala. Jadi lagée nyan syedara lôn mandum, Elang Putéh, kru seumangat keu ureuëng droe mandum. Seumoga dalam kondisi uroe raya nyoe, bansa Aceh seumaken cerdas, seumaken muphom. Tinggalkan ata nyang ka-ka, nyang saléng ba-ba fitnah. Lôn sabe lôn peugah, neufitnah keu lôn hana jeulaih, lôn awai lôn peumeu'ah. Hana payah lakée peumeu'ah bak lôn. Tapi meunyoe lôn manusia biasa lôn peugah, salah lôn lakée meu'ah. Kiban lom. Tapi peusan lôn bék hana pre-pre neutinggaikan keudeh nyan. Ata fitnah-fitnah, ata pupép-pupép, ata saléng meuhina-hina nyan puéh keudeh nyan pola-pola ortodok nyan. Nyoe ka jameun modern. Sabe lôn peugah setiap masa ada orangnya, ada tokohnya, ada caranya. Setiap tokoh ada masanya. Masa tokoh ka habéh, ka habéh lé tamong di tokoh laén. Tapi yang sangat tersakitkan, setiap masa na pengkhianatan. Setiap pengkhianat hana soe bi pengadilan. Nyoe nyang sakét that. Keu geutanyoe nyang hana takhianati, geutanyoe diancam untuk dibi pengadilan. Nyoe keuban uroe nyoe bansa Aceh ka jipeuhanco gara-gara MoU Helsinki nyan. Maka lôn peugah, MoU Helsinki nyan telah meracuni akai sehat bansa Aceh. Ha, uroe nyoe geutanyoe nyang dawa-dawi, awaknyan icok mangat laju. Ha, teumeunak-teumeunak lam TikTok, teumeunak-teumeunak, nyan nyang na uroe nyoe. Awak jih kheng-kheng droe di Muawa droe, cok lé phi keunoe phi keudeh. Nyoe nyang teujadi, syedara-syedara lôn. Nyoe harus neutinggalkan bak uroe raya nyoe. Buka lembaran baru. Kiban lembaran baru, sambung hubungan-hubungan ngon aneuk bansa nyang tampil-tampil di permukaan nyoe. Sambung hubungan untuk peukong keukuatan nyang misi revolusi. Nyang keu cara. Tinggalkan dilée pikiran-pikiran brok até. Tinggalkan nyan, peusaboh aneuk bansa. Tinggalkan pola-pola ortodok, bék pike lagée di luwa, beubuet di dalam. Tinggalkan. Kiban keuadaan geupeubuet. Maka, lôn peugah sabe-sabe, geutanyoe memiliki strategi siasat dan trik. Harus tagunakan sesuai dengan tempat, sesuai dengan keadaan. Bék tajak lakukan dengan cara-cara mubabi buta jum nan. Ngon peue taalit gob, ngon peue tause gob, le tause ka hana jok boleh. Bék lakukan lé nyan, Teungku meutuah. Tinggalkan keudeh nyan. Ha, bangunkan fokus saboh-saboh cara. Cara revolusi, u mandum droe di luwa nanggroe nyang na hun-hun nyan. Perkuat jalur revolusi, duek saboh teumpat untuk tabahas tentang revolusi. Tinggalkan cara-cara bersenjata nyan, cara-cara kekerasan nyan, karena nyan hana naseb lé kekuatan dan nyoe kon lé jameun untuk menjalankan pola meunan. Karena ketika nyoe talakukan hana seimbang, nyan maté konyol. Nyan maté konyol, seumaken le ureuëng maté konyol. Maka tapeugötlah cara seumike revolusi nyoe, cara seumike tokoh donya. Meunyoe ureuëng-ureuëng droe tinggai di donya, di luwa nanggroe, di Eropa, di Amerika, nyan harôh neugunakan pola-pola tokoh donya, tokoh revolusi donya. Beubék ortodok geutanyoe, bék sempit pikeran, bék bacut-bacut musoh geutanyoe Jawa. Hana meucéh tapeugöt permusuhan dengan siapa pun, yang penting gerakan berjalan. Ha, musoh geutanyoe sipa-i, hana peureulée musoh-musoh nyan. Beurangkasoe asai ék digerakkan keukuatan rakyat, geutanyoe nyang penting hak keumeurdekaan droe, hak keudroe ék tareubot. Nyan nyang penting. Cara reubot jih deungon keukuatan rakyat. Peureulée keukuatan rakyat nyoe, peureulée na dukungan, peureulée na dibantu lé gob. Bék mandum talakée peurmusohan. Bék ka keu bansa nyan ipeugah, ngon bansa droe ipeugah peurmusohan. Nyan ban cara peugah non-violent. Non-violent, non-violent. Tapi keu ureuëng nyang peugerak non-violent, hai tem göt, hai tem bangun hubungan. Kiban cara dilée seumike. Kadang-kadang roh lé taulang. Pai ka tayue puéh di lembaran nyan, tayue gantoe lembaran putéh lagée sot. Nyoe maka jih, bak uroe raya nyoe mari geutanyoe tatata keuhidupan dalam revolusi nyoe, seumoga geutanyoe nyoe beumeusaboh. Kiban lom. Jroh Teungku Ardat Aceh, Teungku Ulang Putéh, neuk lôn Syarifah Azhara, Alwi, Aneuk Nanggroe, Teungku Sumirin Syah, Daniel Daniel, Ibrahim Kandang, dan kemudian Munazir Baryani. Jadi nyang ka lewat lôn jamak aju, Teungku Jafar. Nyang sa penting ureuëng droeneuh neutamong diskusi. Lôn teubuka, neumeuthon-thon lôn peugöt haba meunoe. Lôn peugöt penerangan. Lôn bi penjelasan. Bék lé larot keukeucewaan. Ha? Bék lé saling tapeusalah sesama geutanyoe korban. Nyoe neumat. Walaupun uroe raya lôn peugah. Uroe nyoe nyang cok keubijakan nyan kon geutanyoe beuh, kon droe-droeneuh, kon bansa lôn, na si Malik. Pakon neukheun keu si Malik? Memang awaknyan nyang cok keubijakan nyan. Göt brok nyan awaknyan nyang cok. Kon hana lôn puluah nyang laén. Lheueh nyan soe lom, Muzakir Manaf sebagai panglima. Panglima keumando jih watée nyan. Ha? Hana takheun keu ureuëng laén. Tapi na sidroe-sidroe sapat treuk nyang meudukong ateueh keubijakan nyan. Lheueh nyan, nyang si Malik Mahmud nyan neudeungoe, na Dokto Jenny, nyan ureuëng lam geutiek wali. Keuluwarga wali, dikhianati peujuangan. Kon geutanyoe. Soe lom, Nur Juli, nyang kheun Nur Juli ureuëng nyang na di Bireuen nyan. Ha? Nyan meunan cit. Na, kon hana takheun keu ureuëng laén. Tapi Nur Juli uroe nyoe ka iteubiet, ka geuteubiet. Teungku Nur Juli ka geuteubiet dari MoU Helsinki. Nyan soe lom, Bakhtiar Abdullah, nyoe pih ka geuteubiet, ka geubalek lom u Sweden. Ha, ka geuteubiet, lheueh geutek, lheueh jak peugöt damé, nyan ka Cok silop. Karena hana lagée geuseumiké kadang. Soe lom, Allah, almarhum Teungku Nurdin nyang saban-saban kamoe di Australia, nyang ka almarhum, beuluwah kubu, kiban beuluwah kubu ureuëng ka hana lé, hana deundam geutanyoe. Jadi dinoe nyang tinggai si Malik mafia nyan sidroe, ék mungken jak selesaikan peusoalan Aceh lé jih sidroe. Lé nyan Muzakir Manaf, uroe nyoe ka jeuet bergandengan ngon nyan. Wali seumur udeb nyan. Jak peutamong lom Muzakir Manaf nyang ka ceukok nyan. Ha, jak peutamong keunan dua, jak keuneuk adu. Nyan keuneuk tamong lam saboh uruek asai kan. Nyan ban ka dipeulaku, peue hana keusadaran tu bansa Aceh. Nyang baik teuntra-teuntra nyang peugah teuga that neumuprang. Ék han ék neubaca nyang sedangkan bansa Aceh ureuëng carông, ureuëng cerdas, ureuëng cerdik dalam menyikapi. Pakon han ék neusingkapi nyan si Malik nyang ka dimeueuforia inan lam geudong nyan? Ha? Han ék neusingkapi. Nyan bée padub na jicok peue kheun anggaran untuk jimeuseunang-seunang. Nyan Muzakir Manaf, sawa jih barokon. Han ék neupahami. Jak peukuat lom ngon sistem partai. Kiban peucah beulah gara-gara partai nyan. Jak peugah PA nyan partai peujuangan. Nyan lôn peugah nyan partai lahé dari pengkhianatan. Nyoe harôh tapeugah walaupun lam uroe raya. Harôh tapeugah lam buleuen puasa, payah tapeugah lam seumbahyang Jumat, payah tapeugah. Bék peugah eunteuk uroe raya mantong. Nyang salah beurangkajan jeuet tapeugah, beurangkajan jeuet tateugah. Leubeh göt lam uroe raya tateugah. Seumaken ureuëng jiteupeue. Nyoe beuneuphom syedara-syedara lôn. Bék fanatik hana meupat sagai. Biban dipeuhanco, lheueh dipeuhanco lam dimeunyeurah teuntra-teuntra, dipeunyerah teuntra-teuntra, ikoh beudé, dipeuhanco lewat partai. Maka nyan keuh partai dah lôn peugah, saboh simbol untuk menghancurkan mandum bansa Aceh nyang na di Aceh, seumoga bansa Aceh bék ék di bergerak, dipeupeucah beulah. Nyoe keuh saboh pengkhianatan nyang paleng rayeuk lagoe sejak na Aceh. Nyan sabe lôn peugah. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Karena ka dirubah cara seumiké bansa Aceh. Ka dipeurubah ideologi Aceh. Nyoe harôh neupham, harôh neupham syedara lôn mandum. Dan saboh treuk nyang membuat geutanyoe kondisi lagée nyoe, ban geupeugah droe ureuëng-ureuëng luwa nanggroe ka jeuet keu peumimpin, ka jeuet keu ini, ka jeuet keu itu, ha? Keumudian han geutem meusaboh. Han geutem fokus. Ka abéh lôn peugah, wali geutinggai dua boh peukara. Nyang saboh organisasi internasional ASLF, nyan na Teungku Nasir, ASNLF, nyang dipimpin oleh Teungku Arif Fadilah uroe nyoe. Ha? Tapi lôn peugah nyan kon organisasi kelompok, kon organisasi biasa, nyan organisasi negara milék bansa Aceh nyang ata geubeuntuk di wali. Nyoe harôh neupham. Pakon keumudian nyang laén nyang ka geubeudôh-beudôh han geupeukuat aju bak ASLF beusama-sama? Ha? Seumoga beujeuet keukuatan internasional. Pakon han? Ha? Geutanyoe sinoe lam nanggroe keukuatan rakyat. Nyan dua boh peukara. Jadi, wali geutinggai adalah sistem negara, yaitu dari sistem pemerintahan di pengasingan. Na wali negara droe geuh langsung, na presiden negara droe geuh lom cit, na lé nyan panglima tertinggi droe geuh. Ha? Droe geuh mat mandum. Nyan adalah jabatan-jabatan strategis. Ha? Seumoga beu-ék geukontrol mandum di gobnyan ateueh keubijakan-keubijakan. Nyan dua boh peukara. Tapi bak ujong saat gobnyan ka hana lé daya, ka udor, di sinan keuh ditamong peungkhianat-peungkhianat nyoe untuk dikhianati wali. Hana salah wali. Nyoe harôh neupham syedara-syedara lôn mandum bansa lôn bansigom Aceh. Jadi nyoe bék di na peurpeucahan. Jadi dua boh peukara. Man dua boh peukara nyoe dipeuhanco oleh si Malik dan rakan-rakan. Alhamdulillah, ASLF diseulamatkan. Karena na ureuëng-ureuëng di luwa nanggroe. Watée ka diseulamatkan ASLF, seumusti jih ureuëng-ureuëng di luwa nanggroe nyang beurgabong keukuatan inan mandum. Seunang hana seunang inan mandum. Dan nyan kon organisasi kelompok, sabe lôn peugah. Nyan harôh jeuet keu organisasi terbuka untuk kepentingan negara. Bék meurasa lagée organisasi sikula, kon. Nyoe nyang na lôn kritik bacut keupada keubijakan ASLF di bawah Arif Fadilah. Tapi watée tadeungoe, ka lheueh na seuruan, ka lheueh na ajakan. Dan ureuëng nyang peugöt-peugöt HUM nyan pun, mandum beurangkat dari ASLF. Nyan peunjelasan Teungku Arif Fadilah. Tapi hana jeuet tapeusalah berarti kan? Pat keuneuk tapeusalah? Hana tapeusalah. Kemudian ka ipeugöt HUM, hana meudaleh seubeutôi jih. Ipeugöt PM dua boh jih, walaupun malée até-até tadeungoe, hana meudaleh cit. Rak meupadub boh jih peugöt PM. Tapi watée ipeugöt meunan, Beujeuet keurjasama, beujeuet sinergi, beumupakat, beumusyawara, beujeuet keu saboh dewan peusiapan keumeurdekaan keulayi. Pakon han tatem? Nyoe peusoalan nyang paleng rayeuk lôn peugah. Seuteulah peusoalan peungkhianat, paleng rayeuk lagoena, paleng bahaya daripada peunjajah, maka peusoalan hon-hon nyoe leubeh rayeuk bahaya daripada peungkhianat. Nyoe peungkhianat lôn peugah, ék tajelaskan bak rakyat, ék tajelaskan bak teuntra, kareuna ka ipakèk burung garuda, kareuna ka icok gaji, kareuna ipakèk mirah putéh. Hah? Kareuna awaknyan ka hana lé lam ideologi Aceh Merdeka jeulaih-jeulaih. Ka imeurunoe raya ngon nyan dum aju-aju. Hah, ka jeulaih. Tapi meunyoe awak di luwa nanggroe nyoe peugah keunoe lam nanggroe, lam peuikot-peuikot awaknyan padub droe, ya awaknyan mantong meujuangkan. Peugah lom, peugöt surat meunoe, peugöt surat meudeh, 2024 ka meurdehka. Nyoe keuh nyang leubeh bahaya daripada peungkhianat. Ha? Maka lôn peugah nyoe sabe-sabe. Nyoe masalah. Harôh lôn peugah. Maka ketika nyoe teujadi beururot-urot, berkepanjangan, maka rakyatlah nyang cok keuputusan nyoe. Bèk sampai teujadi prang cumbok, prang bersaudara nyang berpanjangan. Dua boh mantong perpecahan antara AM dengan GAM, dengan GAM peue kheun peue lom MP GAM. Bisa kacau balau, padub na ureueng keureubeuen. Apalagi limong boh hon, na nyang dari Takengon, Yusra Habib, akan peucah Takengon. Na Gurèe Raman dari Lintas Timu, peucah Timu. Ha? Na lom Arif Fadilah di Pidie, peucah Pidie. Ha? Teupat lom. Nyoe nyang tacegah, syedara-syedara lôn. Nyoe keuh nyang lôn sampaikan di uroe Tuhan, seumoga ureueng nyan beusadar. Demi geupeuseulamat peujuangan, geupeuseulamat bansa, beumeusaboh ureueng nyan. Seunang hana seunang beumeusaboh. Tapi keutika hana jimeusabôh, maka jeuet taseulamatkan oleh bansa Aceh. Kareuna uroe nyoe kana teknologi, hana jeuet meusom-som lé. Maka nyoe tapersiapkan keukuatan rakyat ateueh nama DCRA atau ateueh nama peue mantong singoh jeuet tahadirkan. Nyang peunteng uroe nyoe DCRA nyoe adalah rumoh rakyat, kon organisasi. DCRA nyoe kon organisasi, nyoe rumoh geutanyoe meukumpôi mandum. Lagèe SIRA, Sentral Referendum nyan, nyoe keuh DCRA meugantoe pada SIRA nyan. Nyoe harôh neumuphom, nyan program jih. Inoe SIRA ka saban, ka lagèe PA cit. Ka dikhianati daripada referendum nyan, ka jak cok partai. Saban jih, peureute-peureute ka lagèe nyan cit. Maka setiap perjuangan sabe terjadi pengkhianatan. Ha, tapi walaupun lagèe nyan, geutanyoe hana jeuet tapeusalah total keu ureueng-ureueng nyan. Nyang salah keu ureueng cok damé jeuet keu lagèe nyoe. Nyan sabe lôn peugah, lôn ulang-ulang. Jih hana tabentur kebencian keunoe, kebencian keudeh, hana. Tapi persoalan memang sinan. Ha? Nyoe nyang lôn sampaikan syedara-syedara lôn mandum. Jadi nyoe harôh neupaham. Maka nyoe sangat ketergantungan, nyoe sangat rayeuk peungaroh. Ha? Apabila ureueng di luwa nanggroe nyoe geutem meusaboh, maka rakyat nyoe hana lé bertanya-tanya. Ka dimeukumpôi aju, kana sinan lam Dewan Revolusi atai kalon kana awak Arif Fadilah. Lam Dewan Revolusi ka ikalon kana Yusra Habib inan, awak Yusra Habib. Lam Dewan Revolusi kana Musa Natiro. Teungku Musa Natiro. Jadi hana lé alasan untuk tanyoe hana kuat. Pakon hana dimeutem-meutem nyoe persoalan jih. Oh, kana na Teungku Syeki. Pakon alasan kana Teungku Syeki? Teungku Syeki sampai kru geupeugah haba dan geupeugah konsep nyan. Pakon? Kan kalau peugah watèe kana Dewan Revolusi tu neucok lé ureueng droeneuh mandum. Kemudian sabe lôn peugah, hana urusan ngon Teungku Syeki. Pakon teumakot Teungku Syeki sementara keu pengkhianat harmonis, mesra. Nyoe geubat brat ilap. Jadi nyoe keu dasar syedara lôn, mandum bansa lôn bansigom donya, nyoe ka troh sijeuem. Karena lôn pakon lôn cok siaran langsung sabe-sabe, lôn tamong lé bak TikTok. Lôn bi penerangan-penerangan. Jeuet tapeugah haba 5 menit, 10 menit. Ha, tamong di keunoe, tamong di, mandum lôn bi penerangan. Tapi alhamdulillah, ureueng ka bacut meungurang, meungurang saling hina-meuhina, saling teumeunak-teumeunak nyang ka meungurang. Karena sabe-sabe lôn tamong lôn bi penerangan-penerangan, penjelasan-penjelasan. Alhamdulillah. Karena lôn peugah, bèk sampai meutamah persoalan di antara geutanyoe bansa. Bèk lé dawa-dawi lôn peugah. Nyoe persoalan nyang paling, bèk lé na pupèk-pupèk, geutanyoe korban mandum. Bèk na tudoh-meunudoh, mandum geutanyoe korban lôn peugah. Ha, bèk na di antara. Alhamdulillah bak TikTok ka mulai agak longgar bacut, tapi mantong na. Karena ditamong peureute-peureute pengkhianat nyan. Ditamong untuk dipeukacau lé lom. Nyoe harôh neupaham. Maka ilôn mandum lôn kunjungi. Nyan ban saba lôn. Kiban dikheun keu lôn barangkapeue, tapi treb-treb ka imeugot, ka got. Tapi mantong. Mantong ikheun meunoe, ikheun meudeh keu lôn. Ha? Mandum lôn tamong. Bak WA group lôn tamong, bak Google Meet lôn tamong. Ha? Bak TikTok lôn tamong. Hana kana peurintah gob, hana kana ibayeue gob. Pakon na tuduhan-tuduhan nyan? Nyoe keuh dimainkan oleh pengkhianat lôn peugah. Karena pengkhianat nyoe hana lé dipeucaya oleh bansa, ka iteupeue, tapi dimeu'en cara laén. Dimeu'en cara laén karena nyoe Teungku Syeki nyang hana pre-pre geupeugöt saboh pembahasan-pembahasan teuntang Aceh, maka dipeugah, nyoe hanjeuet ikot Syeki, ata gob yue, ata gob bayeue, nyan tinggai Jakarta. Nyan sabe-sabe teungoh dimeuharmonis, dimesra ngon ureuëng-ureuëng luwa nanggroe. Ka peugah, "Oi, kamoe hana." Nyan memang beutôi Syeki meunoe, Syeki meudeh. Nyan dipeugöt diharmonis lom. Data jeulaih sapeue tan. Bukti sapeue tan. Nyoe keuh nyang dimainkan. Sementara peue nyang lôn sampaikan revolusi na beutôi? Na beutôi nyoe peureulée na keukuatan rakyat. Meunyoe beutôi keuh hana jak lé ureuëng droe, lôn tinggai keu jeuet. Peue meudaleh? Pakon nyang neupeusalah lôn? Ka jeuet lôn gob yue peugah. Nyan dot lôn meusumpah habéh cara hana neudeungoe cit. Neujak lé ureuëng droe, revolusi neupeugah beutôi kan? Nyang hanjeuet Syeki, jak ureuëng droe. Pakon hana jak? Pakon hana meusaboh ureuëng luwa nanggroe? Hon-hon nyan. Lôn kutunyok jaroe hana jak, hana peue na lôn pih cit. Nyang penting revolusi jalan. Kon meunan lôn peugah sabe-sabe. Pakon mita alasan nyoe, mita alasan jih? Nyoe harôh neupaham syedara, nyoe keuh geutanyoe harôh beutôi-beutôi geutanyoe beugleh ulée tanyoe, beugleh até geutanyoe. Beutôi-beutôi tanyoe tatanom jiwa droe teuh sibagai karakter bansa Aceh nyoe. Saboh bansa nyang tatem jeuet keu lamiet. Saboh bansa geutanyoe nyang tatem tateurimong peurintah daripada bansa laén. Geutanyoe bansa nyang beutôi-beutôi meujalan syariah seucara kafah. Nyoe beutôi lôn droe. Nyoe saboh karakter nyang hanjeuet tabeugadoh. Maka nyoe keuh tatem tem tanyoe. Nyoe keuh tatem tanyoe. Karena itu tanggung jawab darah. Karena itu tanggung jawab sejarah. Dan han tatem jeuet keu bansa lamiet. Nyoe keuh dasar tanyoe. Kon karena gob yue. Nyoe harôh neupaham syedara lôn. Nyoe nyang harôh lôn bi penjelasan-penjelasan sabe-sabe. Hana pri-pri. Lôn mohon bak Allah, lôn peugah sabe, lôn meudoa tiep malam. Seumoga ureuëng-ureuëng droeneuh nyoe beusadar, beumeukapak, beumeusaban. Bék jak meuhiem-hiem lé, bék jak peungeuet rakyat lé. Karena lôn teupeue, nyoe kana unsur peungeuet rakyat lom. Ka peureulée nyoe peureulée jih pike peusaho péng mandum. Jak tuntut nyoe, tuntut jih deungon surat. Nyan bék Teungku, kon mandum nyan. Geutanyoe hana lom teucatat di PBB nyang jeuet tatamong teuregistrasi bak PBB. Gohlom na, geutanyoe mantong Aceh nyoe beujuang ateueh dasar seujarah. Kon ateueh dasar toh neugara droe na inoe hana. Nyan neugara Indonesia teuh mandum. Bék neumeuhiem, bék neucét langét. Lagée na neupeugah. Cuman geutanyoe na lam seujarah awai. Tapi geutanyoe hanjeuet tatamong bak PBB, tajak tuntut PBB meunoe meudeh hanjeuet, keucuali na keukuatan rakyat nyang menginginkan lagée nyan, nyan pintoe untuk jeuet tabuka. Seumoga PBB dipeurhatikan bak geutanyoe. Bék nak meuhiem, nak keuneuk jak peugöt, aduh, han tapeugah sayang ka beukeumbang soe jih. Himalaya meunan cit lôn deungoe, ka jak mita péng untuk biaya jak bak lam kantô PBB. Hana pakai péng kantô PBB, Teungku. Apabila geutanyoe singoh kana registrasi untuk na undangan-undangan nyan. Tapi geutanyoe hanjeuet sebagai negara tajak keunan, nyang jeuet sebagai organisasi. Apabila geutanyoe na hubungan-hubungan untuk sesuatu nyang tabahas. Jadi bék neumeuhiem sayang that rakyat. Maka jih nyoe keuh sampai teujadi rakyat uroe keucewa sangat keulimak. Keudroe hana peucaya lé, bék tapeugah keu gob. Nyoe akibat-akibat peue kheun teujadi pengkhianatan-pengkhianatan, pembodohan-pembodohan, pembohongan-pembohongan sepanjang masa. Nyoe keuh maka deungon na keukuatan rakyat jeuet takontrol. Peue nyang dipeubuet ureuëng luwa nanggroe sampai keutab takontrol laju. Nyang seungab teutap tapeugah seungab. Nyang ka peubuet teutap tapeugah peubuet. Jadi uroe nyoe tapeubuet leumah, hana tapeubuet leumah, hana leumah buet. Tapeubuet ureuëng bacut, ureuëng bacut deuh. Deuh inoe kana teknologi. Jadi bék som-som lé. Nyoe nyang peureulée. Na pidato jeuet ta-eu, na pidato. Na diskusi jeuet ta-eu, na diskusi. Na dialog-dialog jeuet ta-eu, na debat-debat mandum jeuet ta-eu uroe nyoe, Teungku. Hana peureulée jak keumeutik-keumeutik lé uroe nyoe kana teknologi. Lam YouTube nyoe mandum ka itamong nyoe. Mandum seujarah-seujarah ka lôn peugah 268 boh video nyan kana leungkap seujarah. Singoh watée lôn maté lam YouTube nyan jeuet neucok mandum ka lôn jelaskan seujarah-seujarah. Han gadôh seujarah, keucuali kiamat baru gadôh seujarah. Bék jak meuhiem deungon cara-cara pola ortodok. Cuman momentum nyan jeuet tagunakan bahwa nyan ban keuji peumbantaian-peumbantaian jeuet, kon han jeuet. Tapi bék nyan jeuet keu alasan ban na ureuëng han ék tabi saboh, peue kheun tajak demo nyan ka tapeusalah. Karena nyoe keukuatan hana sép, hana mampu tajak demo nyan. Nyoe lôn ulang lom, kru seumangat syedara lôn, Teungku mandum lôn jamak, Teungku Musafir Muhammad dan keu mandum ureuëng droeneuh nyang hana lé jeuet lôn sebut satu persatu, ka wateuh mandum. Jadi di sinoe mari tameudoa lé phon-phon that, lagée biasa nyang keu ureuëng luwa nanggroe nyan, nyang ka geupeugöt-peugöt hon nyan, nyang ka jeuet keu peumimpin-peumimpin nyan. Phon lôn peugah minal aidin wal faizin khusus keu droeneuh, dan geutanyoe ucap cit minal aidin wal faizin keu ureuëng nyan, cuman teutap tameudoa beumeusaboh. Ha, bék lé na pola-pola ortodok. Geutanyoe tinggai ka di Eropa, ureuëng luwa nanggroe nyang ka kelas Eropa mandum, Amerika, Australia, nyang ka Eropa mandum tanggap. Nyang ka kelas donya aju. Jadi bék lé neugunakan pola-pola sempit, bék tinggai rumoh lam kama neupeugah keunoe, peugah keudeh droeneuh. Ha? Padahai nyang PM tok bak saboh wilayah nyan tok. Hana jak saho pun. Peugah keunoe nanggroe nyang luwah lagoena. Padahai nyang lingkaran Denmark hana jak saho, nyang keu lam kama aju-aju. Ha? Jadi paksa lôn peugah, nyoe keu tameudoa. Tabaca Al-Fatihah keu ureuëng nyan. Beugeubuka até pikeran, ya Allah. Beugeubuka jiwa raga, ya Allah. Semoga bék na peungeut-peungeut bansa. Beumeusaboh awaknyan. Semoga na keukuatan. Walaupun barokon hana keukuatan, deungon meusaboh na keukuatan. Nyan keuh tujuan tameudoa. Nyang barokon dimeusom-meusom, ureuëng nyan dibuka. Nyan keuh tameudoa. Jadi nyoe harôh lôn sampaikan, seunang hana seunang lôn sampaikan nyan. Ilôn hana peureulée jabatan bak ureuëng droeneuh. Singoh ban kana neugara, beurangkapat, beurangkasoe jeuet neuboh jabatan hana peureulée lôn inan. Ha, tapi tuntut neugara lé, peugöt neugara lé, bék beureubot-reubot jabatan inan. Ha, nyoe nyang peureulée nyang harôh lôn sampaikan bak ureuëng droe mandum di luwa nanggroe. Seumoga ureuëng droe beuneupham peue lôn maksud nyoe. Seumoga ureuëng droe beumeusaboh, beuban seunikab ngon doa, bék peucah-peucah lé, bék gara-gara ureuëng pake di lam nanggroe, gara-gara ureuëng droe di luwa nanggroe. Karena lôn peugah leubeh bahaya daripada peungkhianat nyang keu ureuëng-ureuëng droe keutika han tem support. Na jeulaih lôn peugah haba? Na bantah? Ha? Bantah tamong keunoe diskusi atau telepon lôn lewat likot. Lôn siap lôn teurimong. Nyoe na bantahan. Nyoe tatelepon hai tem komunikasi, tapeugah haba hai tem peugah haba. Tôb handphone. Kiban cara keuneuk komunikasi? Ha? Nyoe harôh neupham di ureuëng droeneuh. Jadi jak komunikasi ureuëng-ureuëng lam gampông, ureuëng-ureuëng bak binéh pasi, bak binéh glé sidroe sapat. Jak jok lé jabatan ubé raya lam nanggroe. Ilham teuh kadang-kadang. Ha? Mari kita baca Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dan mari selanjut jih keu pengkhianat. Nyoe gara-gara pengkhianat phak luyak teuh. Lam ideologi Aceh Merdeka kurban bansa meuploh ribée, kiban penyiksaan-penyiksaan, meuha jeuet lé keu sejarah. Lheueh meunyeurah ka lheueh jeuet keu sejarah. Nyan lagée nyan, jak lé tuntut, jak lé meugadée-gadée lakée peulanggaran HAM. Nyan itu ka Indonesia teungku. Igob nyang na neugara, nyang na neugara lagée Timor Timur han ék selesaikan peulanggaran HAM. Nyan adalah saboh kasus nyang tersusah, terberat cara penyelesaian. Karena hana teupat ditarik beuneueng merah keunoe nyoe. Hana pat ditarik. Singoh watée kana nanggroe droe teuh, meunyoe kana keukuatan huköm geutanyoe sibagai nanggroe, ka peungaruh lagoena mandum jeuet taseret bak peungedalan HAM singoh. Nyoe nyang peureulée peugah. Tapi rap pun tapeugah barangkapeue nyoe peulanggaran-peulanggaran HAM, nyan risiko prang keuh teungku. Yang sangat sakit adalah lheueh na risiko prang, lheueh kurban bansa, luar biasa penyiksaan hana ék tabayangkan, jak meunyeurah awaknyan. Nyan peusoalan. Meunyoe hana meunyeurah, mungken uroe nyoe mantong jeuet tatuntut neugara. Ban kana neugara peulanggaran HAM meuturot laju jeuet tatuntut. Ka jak meunyeurah awaknyan. Ka mangat-mangat awaknyan. Ka dimeuseunang-seunang nyoe, lagée hana keujadian sapeue. Keu kirém bak tanyoe, bak taselesaikan lé tanyoe, nyang hana keukuatan sapeue. Nyoe nyang teujadi. Maka tameudoa bak peungkhianat-peungkhianat nyoe beuna keusadaran. Apabila hana sadar cit peungkhianat-peungkhianat nyan, nyan harta nyang ka itumpok-tumpok lam peungkhianat, tujoh keuturonan paih tasita. Nyoe harôh pham. Hana maté nyang bak aneuëk paih cok. Nyoe meuhana keusadaran. Meunyoe na keusadaran, geutanyoe wajéb tapeumeu'ah dan kembalikan harta peurata keu teuntra-teuntra agam, teuntra inong, peurata aneuk yatim janda dan kembalikan péng nyan lam peujuangan. Nyan baru tapeumeu'ah. Jelas kan? Mari kita baca Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Jadi, nyang keudua boh hai nyoe, pakon phon nyang luwa nanggroe, nyang keudua pengkhianat. Karena lupeugah leubeh bahaya awak luwa nanggroe daripada pengkhianat. Maka tameudoa awaknyan lé phon, beu awai sadar awaknyan. Nyoe pengkhianat, treb-treb akan sadar keudroe, watée ka keuneuk ceukot-ceukot nyang ka sadar. Atau beuleuk tasita harta kana na nanggroe, lam nanggroe deuh taeu. Ha, nyan maka awai-awai jih lé. Maka peureulée beuna keusadaran nyan. Nyan na peurtanyaan dum ureuëng jak tanyong bak lôn. Luar biasa Teungku Zaki, neutuoh that neubi peunjelasan. Kon lôn tuoh, nyoe realita, karena lôn fokus. Nyoe mandum ata haba-haba ureuëng droeneuh, kon ata haba lôn, ata dari diskusi-diskusi, maka jeuet lôn peugah nyan. Dari tafokus tieb uroe Tuhan, maka tateupeue persoalan nyan. Kon karena lôn hebat, lôn hana hebat, saman geutanyoe mandum. Ya, lagée nyan. Dan kemudian, mari geutanyoe nyang keulhée. Lheueh takeu luwa nanggroe, pengkhianat, nyoe keudroe tinoe. Bék takira droe teuh ka hayeu that cit tu. Nyoe droe seumoga beuistiqamah. Nyoe droe teuh nyang ka beutôi-beutôi ureuëng ka muphom. Tapeukuat laju, tapeukuat laju. Bahwa itu bék talakukan dengan cara-cara bersenjata. Bék lé tatinggal, talakukan dengan cara-cara kekerasan. Bék lé talakukan dengan cara-cara permusuhan. Bék lé talakukan dengan cara-cara kebencian. U mandum suku bangsa, apalagi ngon bangsa droe. Nyan pola revolusi dari DCRA. Maka ureuëng droe mandum dikembangkan, dikampanyekkan mandum nyoe. Seumoga beuterbentuk Dewan Revolusi. Nyoe tameudoa bak Allah beuterbentuk Dewan Revolusi. Watée ka na Dewan Revolusi, tamusyawarah inan. Mungken kon lé lôn. Watée meunuju bak Dewan Revolusi, mungken lôn ka hana lé. Ureuëng droeneuh neupeukuat laju. Nyan ban syedara seulôn. Kiban lom lôn sampaikan keupada ureuëng droeneuh. Hana peue na tudoh, hana peue na curiga, hana peue ya neujak pike nyang kon-kon. Neupositif, neupikeran beugleh. Nyoe lam luwa raya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nyoe mari geutanyoe renungkan syedara lôn mandum lam uroe raya nyoe. Phon-phon keu ureuëng syik geutanyoe, nyang ka geutinggai geutanyoe, nyang ka geudidik geutanyoe. Dari ubit sampai ka tuha lagée lôn nyoe. Dan keu syedara-syedara geutanyoe mandum. Bak uroe nyoe tabaca Al-Fatihah, taingat, takirém Al-Fatihah. Seumoga beuluwah kubu ureuëng nyan. Dan kemudian meunan cit keupada teuntra-teuntra nyang gagah-gagah, nyang taturi hana taturi, nyang korban lam prang panyang. Tameudoa mandum. Tameudoa mandum. Tameudoa mandum. Geukeureubeuen droe saboh cita-cita. Merdeka, merdeka. Nyan cita-cita. Geutem habéh-habéh. Geutem habéh-habéh. Merdeka, merdeka Teungku. Kon peue laén. Kon peue laén Teungku, merdeka. Geutem habéh-habéh. Meunan cit rakyat Teungku, teujadi tragedi. Luar biasa penyiksaan-penyiksaan kiban teujadi di rumoh geudong, syedara. Neuci bayangkan, kiban hana yum bansa tu. Kiban di Arakundo. Neuci bayangkan, bayangkan, bayangkan. Beutermotivasi, beuék seumangat, beuteupo darah. Beujeuet sibagai bansa, geutanyoe nyang punya karakter han tatem meunyeurah. Meuseuri han tatem, apalagi talo tu. Tapi mangat-mangat awak si Malik, awak si Muzakir Manaf hana jiboh yum nyawöng bansa. Hana jiboh yum nyawöng bansa. Ya, meueuforia. Aci renungkan, renungkan lé si Abu Panyang bacut tu. Bak bumi Flora, bak simpang KKA. Nyang jeuet saksi, saksi sejarah. Sangat memilukan, syedara lôn. Tapi bansa siap, siap geukeureubeuen droe demi tajalankan hukum berdasarkan Al-Quran Hadis, karena Aceh nyoe Islam nyang kafah. Nyang kong akidah, nyan mandum ka na dasar geutem keureubeuen droe. Syedara lôn, renungkan mandum. Bansa ka rela, ka rela geumeumaté. Tapi nyang sakét, syedara lôn, nyan duek keureubeuen bansa. Dia menyerah, dia meueuforia, lagée hana iteupeue sapeue lé, lagée hana keujadian sapeue lé. Nyan nyang sangat sakét lagoena. Leubeh sakét dari peunyiksaan nyang geuteurimong lé rakyat di bansa teuh. Nyoe leubeh sakét di mata geutanyoe mantong takalon, tapi tabiarkan awaknyan meunari-nari ateueh peunderitaan bansa Aceh. Tatem tapaké-paké lom sama keudroe-droe teuh gara-gara awaknyan. Syedara-syedara lôn, saléng tafitnah-fitnah keu ureuëng nyang tem jalankan, syedara lôn. Nyoe leubeh sakét daripada ureuëng. Mari tarenungkan lom keu panglima. Mandum meuluwah kubu geuteumpatkan lam syeuruga Jannatul Naim. Keu para panglima Teungku Abdullah, iban saboh keuluwarga peungikot, iban dibiarkan saat teujadi syahid gobnyan. Nyang kayém neurenungkan keudroe, kayém neurenungkan keudroe nyang na dalam pasukan. Meunan cit Ishak Daud kiban dipeuleueh daerah selatan. Meunan cit Abu Arafah geumuprang sidroe bak Gunong Geurutée, geumaté-maté, geumeuhabéh-habéh. Dibayangkan lom Ayah Muni, dibayangkan lom, neubayangkan lé sa bah treb-treb bacut, neubayangkan, neubayangkan nyang ka geutem keureubeuen droe. Uroe nyoe peungorbanan gobnyan ya peugöt jeuet keu seujarah hitam di awaknyan, seakan-akan bansa nyoe hana lé jum, ya peumeunyeurah lé awaknyan. Nyoe nyang hanjeuet tateurimong, syedara lôn. Nyoe hanjeuet tateurimong, syedara lôn. Nyoe harôh tacok langkah-langkah tindakan. Seumoga bék na lé peungkhianat di nanggroe nyoe. Barô jeuet tajalankan peujuangan, syedara lôn. Nyoe harôh neupaham, syedara lôn. Mari tabaca Al-Fatihah. Beuteupatkan lam syeuruga Jannatul Naim. Beupeuamphon dosa-dosa para al-syahid. Dan nyang hana lôn seubut satu persatu, lôn lakée meu'ah, kadang-kadang hai lôn hana lôn tuho lé seubut. Lôn lakée meu'ah, syedara lôn, keutika hana teuseubut nan-nan ureuëng nyang peureulée lôn seubut. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina maulana Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wasallim. Syedara lôn mandum, lôn seubeutôi jih ka habéh kata-kata lôn sampaikan. Ka habéh kata-kata. Tinggai keusadaran ureuëng droeneuh. Lôn manusia biasa, kon rasul, kon nabi, kon ulama. Manusia nyang sangat keterbatasan. Teuntée na keusalahan, keusilapan, keukurangan dalam saga lôn sampaikan nyoe. Tapi nyoe kheueh nyang na nyang jeuet lôn lakukan seumaksimal mungkin dari keumampuan nyang lôn miliki. Teuntée na keusalahan-keusalahan, lôn lakée meu'ah dua bah jaroe ateueh ulée. Hana beumaksud untuk lôn peujatoh seumangat ulôn, hana beumaksud lôn peupék ulôn. Tapi wajéb lôn sampaikan nyan masalah. Bak saboh uroe lôn hana lé, ka neuteupeue masalah. Meunyoe hana neuteupeue masalah, meunyoe hana tapeugah masalah, hana neutuoh seuleusaikan masalah. Nyang kheueh lôn maksud, lôn tem korban. Lôn dihina, lôn dimusuhkan lé ureuëng-ureuëng nyang lôn sampaikan. Lôn rela. Nyang penting bansa lôn nyang meusaboh, kareuna Aceh nyoe kon milék ureuëng nyan padub droe, milék geutanyoe mandum, harôh tanyoe nyang peuseulamatkan. Hanjeuet keuteugantongan ngon awaknyan. Lagée nyan keu syedara lôn. Meunan cit ureuëng droe nyang hana ék neumeungeurti, nyang neufitnah, neuba tuduhan-tuduhan beumacam-macam. Ka habéh cara lôn sampaikan deungon sagala sumpah ka lôn, teutap keubencian na bak droeneuh, neufitnah, lôn peumeu'ah ureuëng droeneuh mandum. Lôn peumeu'ah, kareuna hana seubanding dosa droeneuh tabanding ngon dosa seperti si Malik ngon Muzakir Manaf dan rakan-rakan nyang dikhianati peujuangan, nyang sia-sia peungorbanan bansa, meuploh ribée keureubeuen gara-gara awaknyan jicok tindakan, jicok sikap jak meunyeurah, maka hana seubandéng. Maka lôn peumeu'ah ulôn droe, sigohlom lôn lakée meu'ah. Lagée mantong, lôn akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.